Emalunga emphakathi kanye nemacembu laphikisako kumala weThaba Chweu eMashishing eMpumalanga aphocekile ngemiphumela yesiphakamiso sekungabethembi buholi basodolobha kanye nemphathi walomasipala. iDA, AUM kanye neEFF bethule isiphakamiso lesithi sodolobha walomasipala Frida Nkadimeng kanye nemphathi Siphiwe Matsi bawaphocile emalunga emphakathi. Bathi kucokwa kwemphathi walomasipala bekungakahleleki futhi Nkadimeng wadukisa umkhandlu ngenkontileka yekucashwa kwaMatsi. Emacembu laphikisako afuna sodolobha nemphathi wamasipala bashiye phasi. Athi laba lababili behlulekile kuphatsa kahle timali talomasipala, kusebenta ngeludzaba lekuphelelwa tinsita, kwehlisa tikweleti e-Eskom letisuke ku-400 million taya kubhiliyoni wamarandi solo bangena kuletikhundla. Lokunye kutsi akuzange kulandzelwa tindlela letingito ekucokweni kwemphathi wamasipala Siphiwe Matsi. One of the issues in point is the contract of the municipal manager. We had a 1.5 million rand compactor truck which was lost in the grounds of the municipality, and ever since then there was no report brought to council and there was no consequence management. The same municipal manager was also implicated kuma forensic audit whereby more than 350 million was lost in the municipality. Eskom account which is beyond went beyond 1 billion rand. Takhamuti betinelitsemba lekutsi kutawuba netingucuko ngalesishukumiso. If they were going to take out the mayor today, obviously then the current leadership in Etlotsena, I think they were going to do better when it comes to service delivery. Nothing is happening. Even if we try to call mayor, she simple answer that I don't know anything. Kungaphumeleli kwalesishukumiso kusho imphumelelo sodolobha Frida Nkadimeng lotsembise kutsi utalusebenta ludzaba netinkinga letikhungetse lomasipala. COGTA has received it and also corrected us to say we need to come and review the contract, and we are not opposing that. Kepha-ke ludzaba lwaMatsi alupheleli lapha. Kusakacaci kutsi umasipala ngisiphi isinyatselo atasitsatsa emva kwekutsi atfole nelicala lekungcolisa umfula wendzawo lapho kwaphuma khona umyalo kutsi kufanele akhiphe imali engu-5 million emarandi ngasekucaleni kwalenyanga.